Anhte ni hpa mi galaw na nga timung, shawng nnan anhte kyu hpyi ga, kyu hpyi ai lam n nga ai Hkristan asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta hkrat sum na lam a npawt re. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Wa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tinang e agrin nga u ga. Dai hpawt ngai hku na n-gun jaw mayu ai mungga ga baw gaw, shawng nnan akyu hpyi ga, ngu ai ga baw hta rau sha Karai Kasang a mungga hpe n-gun jaw na ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta nang hpa mi galaw yang galaw, shawng nnan akyu hpyi ra ai. Dai ni anhte yup rawt ai hte hpung re n lang shi yang, mungga re n madat shi yang, anhte akyu shawng hpyi ga. Dai ni ndai mungga hkam la taw nga ai tsawra ai nu wa hpunau wa, dai ni nang dai hpawt kyu garai n hpyi shi ai rai yang, kyu shawng hpyi nna ndai mungga hpe hkam la u. Hpa majaw da nga shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, Karai Kasang a jahpaw jahprang ya ai lam, Karai Kasang a lam madun ai lam n nga yang, dai ni anhte hpa mung n mai di re, anhte hpa mung n lu di ai ni re. Dai majaw dai ni anhte hta ra ai gaw, Karai Kasang a jahpaw jahprang ya, Karai Kasang a sharin achyin ya ai lam, Karai Kasang a chye na shangun ai lam anhte kaw ra ai. Ndai lu na matu anhte hpa galaw ra ai ta? Karai Kasang kaw anhte kyu hpyi ra ai. Hpa majaw shawng nnan akyu hpyi u, ngu tsun ai ta, ngu shaloi gaw, Madu Yesu Hkristu nan akyu hpyi dan mat wa lam ni law law nga ai. Madu Yesu Hkristu mungkan ga ntsa hta naw asak hkrung ai ahkying aten, shi hpa mi galaw timung, magam bungli re n hpang shi yang, shawng nnan Kawa Karai Kasang kaw akyu hpyi ai ngu hpe anhte mu lu ai. Rai nme, Luka laika daw kaba 6 kaw e kaji 12 hte 13 kaw anhte yu shaloi, anhte hpa hpe mu lu ai nga shaloi gaw, sape 12 hpe lata ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. Dai gaw, dai sape 12 hpe re n lata shi yang, dai lata na matu hkyen ai shaloi, Madu Yesu Hkristu hpa galaw ai ta nga shaloi gaw, Chyum laika hpe anhte madat hkam la ga. Luka laika daw kaba 6 kaji 12 hte 13. Dai nhtoi hte hta mung shi gaw akyu hpyi na nga, dai bum de pru sa wa nna, shana tup Karai Kasang hpe akyu hpyi let nga nga ai. Nhtoi htoi jang, shi a sape ni hpe shi shaga la nna, shanhte hta na marai 12 hpe lata la nhtawm, shanhte hpe kasa ni ngu nna shamying da mu ai. Dai gaw Madu Yesu Hkristu sape 12 hpe lata ai shaloi, re n lata shi yang, shi hpa shawng galaw ai ta nga shaloi, Karai Kasang gaw aten la ai kyu hpyi ai hpe shi shawng nnan galaw ai re. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung akyu hpyi na lam gaw grai ahkyak ai re. Akyu n hpyi ai nga jang, dai ni anhte a Hkristan asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man hta hkrat sum na matu grai loi ai. Karai Kasang hte ga n shaga ai sha anhte asak hkrung yang, Karai Kasang hte rau aten n la ai sha anhte asak hkrung yang, anhte na asak hkrun lam hpe Satan wa gang jahkrat kau na matu loi loi sha re ai. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai gaw, gunglau ai n hkrum myit ga, akyu hpyi nga mu, nga na e tsun ai. Dai majaw dai ni anhte na asak hkrun lam ni Karai Kasang a man hta, Karai Kasang myit ra ai lam hta grau nna anhte asak hkrung lu na matu, anhte shawng nnan akyu hpyi ra ai. Dai ni anhte hpa rai n galaw shi yang, dai ni anhte ni akyu shawng hpyi na matu n-gun jaw mayu ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw sape 12 hpe lata na re ai shaloi, shana tup shi hpa galaw ai nga shaloi gaw akyu hpyi nga ai. Shana tup akyu hpyi na nhtoi htoi jang, shi akyu hpyi ngut ai hpang, shi a sape ni hpe shi bai lata la ai re. Dai shaloi, dai ni anhte na asak hkrun lam hta sharin la na matu hpa ta? Dai ni anhte yup rawt ai, anhte shawng nnan hpa rai n galaw shi yang akyu hpyi ga. Shani tup na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw ap nawng ga. Shani tup anhte galaw na magam bungli yawng mahkra hpe akyu hpyi ap nawng da ga. Akyu hpyi ap nawng da ai lam n nga jang, dai ni anhte na asak hkrun lam mi sha tsun sai hkrat sum mat na matu grai loi ai re. Dai majaw dai ni n-gun jaw mayu gaw, akyu hpyi na matu n-gun jaw mayu ai. Nang magam bungli re n hpang shi yang, shawng nnan akyu hpyi u. Yup rawt ai nang hpung re n hta lang shi yang, akyu shawng hpyi u. Mungga re n madat shi yang, akyu shawng hpyi u. Chyum laika re n hti shi yang, akyu shawng hpyi u. Akyu hpyi nna she lam magup hpe galaw u. Akyu hpyi nna she nang galaw ra ai magam bungli hpe bai matut galaw u. Akyu hpyi ngut nna she mungga hpe matut na anhte madat u. Dai rai jang, Karai Kasang nang hpe grau nna chye na shangun ai hta, nang na asak hkrun lam hta mung, grau nna n-gun lu ai lam hte, Karai Kasang kaw na anhte hpe matut na n-gun jat ya ai lam ni hpe anhte hkam la lu na re, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, akyu n hpyi shi yang hpa rai hkum galaw? Akyu hpyi ngut ai shaloi she nang galaw ra ai magam bungli yawng hpe hpang u. Karai Kasang hpe ning shawng tawn da ga, Karai Kasang hpe nambat langai tawn da chye ga. Hpa sha mi galaw timung, anhte akyu hpyi nna hpang ga. Dai ni na gaw, gat dut ai ni lawm yang mung, na a gat seng re n hkyen yang, na a gat seng re n hpaw yang, shawng nnan Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng nna, nang seng hpe hpaw u, lak lai ai chyeju Karai Kasang nang hpe hkam la shangun na re. Dai ni anhte kanu num ni, anhte kawa la ni, ramma ni, nang hpa re n galaw shi yang, nambat langai akyu shawng hpyi u. Ndai akyu hpyi ai lam hpe Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe sakse madun mat sai. Madu Yesu Hkristu sape ni hpe lata na matu re ai shaloi mung, shawng nnan sape re n lata shi ai shaloi akyu shawng hpyi ai. Ndai gaw lam law law kaw na langai mi hpe tsun dan ai re. Madu Yesu Hkristu gaw hpa mi galaw na rai timung, shawng nnan Kawa Karai Kasang gaw akyu hpyi nna galaw ai ngu hpe e mu mada ai. Dai zawn sha, Chyum laika gaw Karai Kasang jai lang mat ai masha law law gaw, ga shaka dingsa hta mung n nga, ga shaka ningnan hta mung n nga, shanhte yawng hkra de shawng nnan Karai Kasang hte rau aten la ai, Karai Kasang hte ga shaga nna she magam amu bungli ni hpe hpang ai, galaw ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai shaloi gaw grau nna awng dang ai hte rau mauhpa Karai Kasang a shagrau ai, mauhpa Karai Kasang a chyeju jaw ai lam ni hpe hkam la lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ngai hku na aja awa n-gun jaw mayu lam gaw hpa ta? Anhte hpa re n galaw shi yang, akyu shawng hpyi ga. Anhte jahpawt nhtoi htoi myi hpaw nna yup ra kaw na dum wa rawt wa ai hte, nambat langai anhte galaw na gaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn akyu hpyi ap nawng na lam anhte galaw ra ai. Nang Karai Kasang gaw akyu hpyi ap nawng ngut ai shaloi she, Chyum laika hti u, na a hpung magra u, mungga hpaw madat u. Ndai lam gaw grau nna dai ni anhte na asak hkrun lam hta e mai kaja ai chyeju hpring ai lam re. Ndai shaloi she Karai Kasang kaw na grau nna lam woi ai chyeju ni hpe nang hkam la lu ai shaloi, anhte na asak hkrun lam hta grau nna Karai Kasang kaw na lak la ai mauhpa chyeju sakse ni hte anhte na asak hkrun lam hta matut na Karai Kasang jaw ya ai chyeju lam ni hpe anhte mu mada hkam la hkam sha lu na re, ngu na e. Dai ni ngai hku na mungga kadun mi hte ja ja n-gun jaw dat mayu ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai mungga hpe hkam la taw nga ai ni mung, mungga re n hkam la shi yang, akyu shawng hpyi nna mungga hpe hkam la ga. Dai rai yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw ndai hta grau nna nang hpe chye na shangun na re, ngu na e, dai ni n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, hpa lam galaw timung, amu kaji hta, amu kaba hta, lam yawng hta, ra kaji, ra kaba mahkra hte, ra mara hte hta e, anhte tinang a machye machyang, tinang a nyan hpaji hpe madung n da ai sha, nambat langai Karai Kasang gaw anhte si shang nna, Karai Kasang hte aten la nna, Karai Kasang gaw akyu hpyi nna anhte magam bungli hpe galaw sa wa ga. Karai Kasang gaw akyu hpyi nna anhte ra ai lam hpe matut galaw ga. Karai Kasang hte rau aten la ngut nna she anhte a magam bungli ni hpe matut na anhte shang wang sa wa ga. Ndai shaloi, Karai Kasang nang hpe matut matut nna ndai hta grau ai chyeju ni hpe matut shaman let lam woi ya na re. Anhte dai majaw shawng nnan, Karai Kasang hte aten la akyu hpyi ai lam hpe anhte galaw ga, shaman ga, galaw ai ni mung lawm na re, n galaw ai ni mung lawm na re. Dai majaw anhte yawng rau sha, galaw ai ni mung matut nna, ndai lam hpe galaw nna, n galaw shi ai ni mung matut nna, shawng nnan Karai Kasang hte aten la akyu hpyi ai hpe anhte na asak hkrun lam hta madung da let, lam shagu hta Karai Kasang hte rau hkawm sa wa ga, ngu na i, shawng nnan akyu hpyi ga, ngu ai mungga ga baw hta, mungga kadun mi ram yawng hkra hpe n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte a ntsa, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw tut nawng e hkam la lu nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.